Чурапчы Чулуула Кая Дама. 4,6 метра 14 Ото бача сантиметр. конкурентларга хайдах хаятын? Үс миэстэ. Аны психология. Республика рекордсмена Егор Филиппов. Мен даҕаны хатырым бэкэ ааспыт. 4,5 метра. Кыйып деханаабытын да манна кэлэргэр. Кыйып кэлэн. Бэйэн конкурентларга тоқ ханыгын Егор Филиппов Кая Дама. Таачы сүүрдэн бу минарла. Владислав Алексеев. Он инникиге тоққа кыйыгыттан. Виталий Васильев. Нюрба. Аным диэн быйыл Молодец. За счет техники. А то быһырыга то что помогло-то победить, а я хочу. Это